podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, rhaglen arall ar Rygbi Cymru, un o'r rhai diweddar a, well, gobeithio, diwedd y flwyddyn. Fi'n credu ni, mae'n wedi bod yn flwyddyn hir i tri ohonom ni. Fi yw Carwyn Harris, fel yr arfer mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans 'da fi. Bois, shwt 'y chi? Mae wedi bod yn flwyddyn hir o rygbi yn dyw e, ond ni bron ar y diwedd ohoni. Ie, yeah, mae wedi bod blwyddyn eitha, yeah, wel, eitha hir. Fi ddim moyn dweud diflas, ond mae rai adegau dros y flwyddyn wedi fod eitha diflas, ond fi'n credu mae, mae elfen o, o bositif rwydd trwy, trwy gydol y blwyddyn. Ond ie, yeah, ni, ni bron, bron at y diwedd. Wel, falle, falle ni'n cael wythnos, wythnos arall os mae canlyniadau yn mynd yn, yn gywir ar dros y penwythnos, ond fi ddim yn credu fydd yna'n digwydd. So, so, so yeah, falch i bod nôl i, i ni siarad rygbi Cymru eto. Os chi'n wylio ar YouTube... Oh, sorry, o'n i'n mynd i weud, os chi'n wylio ar YouTube, chi'n gallu gweld bod Carwyn a fi ddim mor... ddim yn credu beth gobeithio ni Estyn yn diweddu. Carwyn, gorau barhau y beth. Na, o'n i'n mynd i weud, mae'n ma anodd credu, mae dim ond 7 mis sy ers Cwpan y Byd. Mae'n tymlo fel bod gymaint i digwydd yn rygbi yng Nghymru yn y, yn y cyfnod na. Mae'n ma bonkers meddwl bod, ie, yeah, 7 mis nôl oedd Cwpan y Byd, ond na, mae wedi bod yn dymor caled gyda ambell i shining light, ond ie, yes, dim, dim lot yn i'r Cymru i weiddi am yn anffodus eleni. Be yw'r be yw'r uchafbwynt i chi, bois? Wrth gwrs, mae'r fuddugoliaeth yna ar erbyn Awstralia yng Nghwpan y Byd siŵr o fod yw'r un o'r uchafbwyntiau, 40 pwynt i 6, ond o ran ranbarthau neu'r clybiau neu'r ac yn y blaen, be yw'r uchafbwynt i chi, os, os un yn sefyll mas? Credu bod ni'n gorfod weud... Stawrwydd llwyr. Llanymddyfri yn ennill y, y dwbl/treble, be bynnag chi'n moyn galw e, fi'n credu, achos fel rhanbarth, does dim lot o'n ni wedi bod i longyfarch i blaen wneud y dwbl dros Gaerdydd, ond wedyn, dyw hwnna ddim yn rhywbeth i fod yn delighted ambiti chwaith. So na, fi'n mynd i weud mae Llandyfri yn mynd ar alwai fe'r treble, gan bod mae pobl yn licio galw fe, y treble yn y Uwch Gynghrair. Iestyn? Wff, dim llawer o'r Uwch Gynghrair. Wel, oedd Ponty bron di bydd i Llanymddyfri, so fi ddim moyn dweud hwnna. Fi credu, wff, fi credu jyst y chwaraewyr ifanc sydd wedi dod mewn trwy gydol y tymor, a smo, wedi Caerdydd, mae 'da ti rhywun fel Alex Mann, Mackenzie Martin. So, a chwaraewyr fel yna, fi sy'n, mae rai ddim wedi gweld falle rhy llawer, rai am y tro cynta. So, yeah, mae fe'n dda i weld fod bach o beth yna 'da Rygbi Cymru, fel mae pawb arall falle ddim yn dweud, ond yeah, mae the shining light at the end of the tunnel, fel maen nhw'n dweud. So, mae chwaraewyr ifanc yma sy'n dod mewn a'n perfformio'n eitha dda dros y rhanbarth. Ie, yeah, i fi, Nicky Smith yn chwalu Frans Malherbe mewn De Affrica. Fi wedi gweud e sawl gwaith, ond o'n i'n dwlu arno fe, genuine. Fi'n meddwl bod e'n wych. Bach o newyddion o'r wythnos, newyddion enfawr i Gaerdydd ac i Gymru, fi'n credu, bod Mason Grady 'di ail-arwyddo. Oedd bach o sôn bod e'n mynd i, oedd e mewn rhyw fideos yn dangos am byti blwyddyn nesa, oedd e wedi ail-arwyddo, wel, arwyddo da, be yw'r enw'r cwmni, dau frawd fel ei asiant yng Nghaerdydd. Oedd e'n edrych fel popeth yn mynd i ddigwydd. Ond pa mor fawr yw'r newyddion i Gaerdydd ac i Gymru, Carwyn? Mae fe'n ma fe newyddion enfawr yn dyw e? O, yn sicr, fi'n credu, achos mae fe wedi dechrau dangos be mae fe'n gallu gwneud, a mae'n ma fe'n ma fe wedi twmlo fel bod leni wedi bod yn flwyddyn le mae wedi setlo mewn i'w rôl e ychydig yn well felly gyda, gyda, gyda'r rhanbarth, ond hefyd gyda Cymru. A fi'n credu mae'n bwysig bod ni yn cadw'r chwaraewyr ifanc 'ma yng Nghymru. Achos mae'n i ddechrau mae'n dangos bod gwisgo'r crys rhyngwladol dal yn golygu lot i'r bois 'ma, a hefyd bod dal digon o appetite gyda fe i frwydro am y crys coch, ond hefyd crys Caerdydd. A fi jyst yn gobeithio nawr, gyda'r newyddion hyn, fydd e'n cymryd y cyfrifoldeb ei hunan a gweud wrth Gatland, "Mae rhaid ti ddewis fi, sy'm dewis 'da ti nawr, fi fi'n mynd i frwydro, fi'n mynd i ymladd am y crys 'na." Mae'r ma, ma Mae'r esgyll, maen nhw up for grabs. Fydden i'n meddwl bod dim un o'n asgellwyr wedi wneud yn wych leni a'n ansicr o gael y crys Cymru. Wedyn mae mae'r un faint o gyfle 'da Mason Grady. Fi'm yn gwybod os mae yn y canol, mae fe moyn chwarae neu ar yr asgell, ond tra bod e'n datblygu sgiliau, mae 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 siawns dda 'da fe i warae'r asgell, achos does neb wedi um, set the world alight, fel mae Sais yn gweud. Ie, yeah, be, be ti'n credu dyle Warren Gatland wneud, neu Gatland, fel mae Carwyn yn gweud, be, be ti'n credu dyle fe wneud ynglyn â Mason Grady, Esther? Wel, mae ma, ma, ma bach o dadl yna, os e, os mae'n chwarae asgell, neu, neu yn y canol, fel nath Gatland dangos yn erbyn yr Eidal yn y chwe gwlad. I fi, fi credu yr asgell dyle fe fod am y tymor byr. Ond os, os mae fe gallu datblygu yn, yn dy'r amddiffyn, falle rywle fel yn y crys 30, so mae hwnna'n edrych yn eitha dda yn, yn y tymor hir i, iddo fe mynd mewn a chwarae, so mae person eitha fawr yn y canol, bydd llawer o wmff 'da fe, a gobeithio bydd yn, bydd yn gweithio yn, am y tymor byr dros y flwyddyn neu ddwy nesaf, fi credu ar yr asgell. Ond os mae'n gallu datblygu i symud mewn, fel nath i gweld y George North, bydd, bydd yna'n eitha positif. Ond mae fe'n braf i weld ei aros yn, yn rygbi Cymru. Ie, yeah, yn sicr. Y newyddion arall o'r wythnos, wel, un arwyddion arall, sori, dylen ni dechrau. Carwyn, ti'n moyn sôn am arwyddion sydd wedi dod i'r Scarlets? Arwyddion eitha dda yn fy marn i, ond, ond o ti'n gweud falle ddim cweit be oedd angen ar y Scarlets? Ie, yeah, mae wedi rhoi o'r ail reng Douglas, crwt o Australia, sydd wedi bod yn chwarae mas yn Japan. Fi'n credu mae chwaraewr da, mae'n ffwtbol da, mae sgiliau da 'da fe, ond yn bersonol, fi jyst yn twmlo bod e yn like for like i beth sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae fe fel... Mae Sam Lousi wedi bod yn un o'n ail reng gorau ni dros y tymor oed diwetha. Mae fe wedi bod yn fan favourite, mae fe wedi bod yn neud... Ocê, mae ddisgyblaeth e'n shocking, ond mae wedi bod yn lot o bethau da ar y ca fel y sexy rugby man, yndyfe? Ond wedyn, does ti ddim yn mynd i gallu chwarae Lousi a Douglas gyda'i gilydd, maen nhw'n rhy debyg. Wedyn, fydden i'n licio falle gweld rhywun falle'n debycach i Alex Craig yn dod mewn yn enwedig, achos dal yn ansicr a fydd e 'na tymor nesa, neu a a fydd un o'r timoedd yn yr Alban yn yn cymryd siawns arno fe. Wedyn, fi fi'n gyffroes i weld e mewn crys Scarlets, ond ar yr un pryd, fi ddim yn hollol siŵr os mai dyma beth oedd angen arnon ni, yym, os mai beth oedd angen arnon ni yn y garfan yn desperate, ond na, edrych mlaen i weld Max Douglas yn Llanelli. Iestyn, be ti'n meddwl? Ie, yeah, rwy'n dda, fi'n credu, yr un peth, os mae fe gallu rhoi yr un lefel o perfformiadau fel Alex Craig am pryd mae fe'n dod mewn tymor nesaf, wedyn mae fe'n arwyddiad dda. Os mae fe'n flash type player fel Lousi, wel, falle ddim, oherwydd gyda ni beth mae, mae Scarlets eisiau, so un neu ddwy yn yr ail reng yn so, gweithio'n uffernol o galed, a wedyn mae 'da ti rhywun fel Fifita, rhywun fel Lousi, sy'n gallu rhoi bach o spark i, i, i pawb arall, so bydd, bydd yn diddorol i gweld sut mae fe'n, pryd mae fe'n dod, ond on, fi'n credu, jyst edrych arno fe, mae fe'n arwyddo dda. Ie, yeah, maen nhw dal heb arwyddo rhywun rili... Wel, er bod Mac, Alex Gray wedi cael flwyddyn da, llongyfarch chi am ennill chwaraewr y flwyddyn 'fyd, ond bod e heb cweit... Maen nhw dal heb datrys y y sefyllfa o o Jake Ball yn gadael ydyn nhw wir. Oedd e'n oedd e'n rhoi y dwy lath an- anodd 'na pryd oedd pêl araf 'da nhw. Oedd e'n jyst yn gallu mynd, "Reit, fi'n mynd i cymryd chi llathen neu ddwy llathen ymlaen", fel mae fel oedd Ken Owens yn wneud 'fyd. Y ddwy ddwy llathen gynta, a wedyn bod y lle i agor pethe lan yn fwy agored. Ie, hwnna yw'r arwyddion mawr. A wedyn y newyddion arall yw'r bod y rhestr o gemau 'di dod mas ar gyfer y flwyddyn nesaf, 20, 24, 25, fi'n methu credu bod e, bod e 'di dod yn barod, ond mae fe'n dechreuad, um, fi'n teimlo, dechreuad eitha um, fflat i'r flwyddyn, os fi'n gwbl onest, yr, yr gemau sydd i ddod. A allai fe fod yn ddiweddglo boenus iawn ar ddiwedd y flwyddyn. Iestyn, ti moyn egluro bach o hynny? Ie, yeah, so os, os chi'n meddwl am dechreuad uh, fflat i'r flwyddyn, wel mae dych chi um, darbi Cymraeg rhwng y Dreigiau a'r Gweilch uh, yn, y, yn y rownd cynta ar faes Rodney Parade, a wedyn mae Mae Caerdydd yn chwarae Zebre a mae Scarlets yn chwarae Benetton. Fi ddim, fi ddim yn rhoi unrhyw uh, barn am hwnna, mae, mae Carwyn wedi wneud hwnna i bawb, so uh, yeah. Na, nes i ddim wneud e i bawb, nes i weud yn fy marn i. Oedd e'n beirniadol, nes i weud, ddim gweud o ran y podlediad. Wel, ti'n uh, foot on the floor fel yn dweud, ti'n eitha uh, pwysleisiol amdano hyn. So, um, so, ond fi'n gallu gweld y pwynt ar ôl sôn, ond mae fe'n gall fod yn dechreuad eitha positif. A wrth gwrs, o'ch chi'n edrych ar blwyddyn diwetha, pedwar colled yn y rownd cynta dy'r rhanbarthau. Um, so ma, falle bydd dwy neu, neu tair fuddugoliaeth yn y rownd cynta. So ma, a yn ywedig ar ôl blwyddyn o, o, o budget cuts a, a pethau fel yna, A mae fe, mae fe jyst eisiau bach o positifrwydd i, i dechrau'r tymor. Um, mae rediad y Gweilch ar dechrau'r tymor yn eitha tricky ar ôl yna. Maen nhw'n chwarae dwy dîm o Affrica gatre a dwy dîm o Iwerddon. So falle bydd, bydd yna'n eitha positif i dechrau cael bach mwy o momentum i, i bob rhanbarth. Mae, mae, mae ddim llawer o, o gemau yn y URC nawr. Be chi'n mynd mewn a mae fe'n gêm hawdd, oherwydd, wel, mae llawer o pethau wedi digwydd amdano hynna, ond chymod, os maen nhw'n gallu dechrau'n positif, falle ddim mewn ffordd neu stael sy'n mynd i mynd, waw, so, maen nhw'n tîm dda. So, just fuddugol, fuddugoliaethau yw'r beth pwysig yn, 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 well, yn, yn, y, yn, y, yn, y, yn rygbi. Ie, yeah, byddwn ni'n gweud yfed digon o goffi os chi'n mynd i dreigiau yn erbyn y Gweilch. Ond um, Carwyn, mae, mae Iestyn yn gweud bod falle bydd y tair buddugoliaeth ar ddechrau tymor, sa'n siŵr os bydd y Scarlets yn ennill yn Benetton, ond anyway. Um, ond beth am ddiwedd y flwyddyn, mae fe bach fwy anodd yn dyw e? Odi, mae um, yr unig lwc sydd gyda'r pedwar rhanbarth, iddyn nhw gyd yn gallu cysuro ei gilydd gan bod y pedwar yn nhw'n gorffen eu tymor allan yn De Affrica. Mae mae'r Scarlets a'r Gweilch fi'n credu yn chwarae'r Llewod a'r Sharks a'r Alternative um, penwythnosau, tra bod Gaerdydd a'r Dreigiau yn cael y Bulls a'r Stormers. Yym, yn seiliedig yn hanesyddol ar fel mae timoedd Cymru 'di wneud yn De Affrica, mae'n edrych fel bydd angen i unrhyw dîm o Gymru sy'n gobeithio cyrraedd y rhanbarthau fod wedi gwneud y gwaith yn yr 16 wythnos cynta, achos mae wedi bod yn ddiweddglo caled. Um, ar ben hwnna, penwythnos cyn trafeili i De Affrica, mae'r Scarlets yn gwynebu Leinster. Felly os yw Scarlets yma'n cyrraedd y gemau ail gyfle, maen nhw'n gwneud e mewn 15 wythnos, dim 16. Ond um, na, mae, yn sicr, fi'n credu Ar ôl eleni, dyw pethau ddim yn gallu fod mor wael i ranbarthau Cymru eto. Dim bod fi'n disgwyl rhyw fuddugoliaethau gwyllt mas yn De Affrica, ond fi'n credu yn yr wythnosau, yn y yr 16 wythnos cynta, fydd rhanbarthau Cymru yn, yn gystadleuol yn y tymor, a'n sicr gobeithio fydd un, os na doi falle, yn mynd yn ein gobeithio cyrraedd y gêm ail gyfle pan ddaw diwedd y tymor. Ond, ie. Yeah. O'n i'n gweud leni yn dyfe bod Gaerdydd... Fe Gaerdydd ddechreuodd yn De Affrica? Na, Gaerdydd orffennodd yn De Affrica, Gweilch yn dechrau yn De Affrica, ddim yn rhwydd. Wel, mae'r pedwar rhanbarth yn mynd i fod yn gwynebu'r un peth sy'n, sydd yn um, sicr ddim yn neud pethau yn hawdd, ond Mae hefyd yn eitha exciting, felly os bydd angen pwynt ar rywun i, i, i gipio tlws Cymru o leia, bydd y, y pedwar rhanbarth yn chwarae timodd o'r un safon, does dim fel rhywun yn cael zebra penwythnos ola yn y byd fel yw. Wedyn mae'n uh, mae'n ma, ma reit gyffroes. A beth sydd hefyd yn dda, o'n i, sori, fi'n mynd mlaen nawr, ond dros Nadolig, dyw um, y darbis Cymreig rhanbarthol ddim yn clasio gyda'r darbis yn Super Rugby Cymru. So mae rheini'n stico ar y dydd Sadwrn, tra bod y... rhanbarthau yn chwarae ar y diwrnodau mwy traddodiadol o uh, Boxing Day a um, Dydd Calan. Wedyn mae hwnna'n hwnna hefyd yn beth da, gobeithio, i torfeydd um, gemau'r rhanbarthau a'r Super Rugby. Ddim mor, ddim mor dda i fi. Fi'n fi, fi, uh, fi gweithio ar y ddau gêm ar Boxing Day, ond felly fi, fi'n brysur iawn. Ond um, yn barod fi'n gwybod bod, bod, bod fi'n ei hwnna, well, oherwydd bod fi bant dros dydd Galan, so bai fi yw e, mae'n rhannol yn mewn ffordd. Um, jyst yn edrych fan hyn, trio gweithio mas, felly beth sy'n mynd i ddigwydd i ddydd y farn? Um, Gwrs mae hwnna'n dod mlaen uh, di, di Sadwrn, a mae'n sefyllfa os, os bod dydd y farn mynd i ddigwydd. Um, Sa'n credu bod sôn di bod wedi cael ei ganslo, os, os na, ond i bai fy byd um, methu fe. O'n i wedi gweld erthygl ar-lein prynawn yma fod e'n mynd i digwydd yn Stadiwm Principality blwyddyn nesaf. So, um, o, fi'n... Fi'n credu mai... Fi'n gofio Ebrill 19, fi'n credu? Fi'n credu yeah. Ebrill 19. Rhywbryd yn Ebrill. Fi'n credu, of course, chi ddim gallu... Wel, falle bydd, bydd e mas yn Pretoria, os mae pob rhanbarth mas yn dechrau, ond, um, ond fi'n credu mae fe yn y, yn y rowndiau cyn. So, uh... Ie, yeah, fi'n credu bod, fi credu bod darbi, bod doi darbi ar, ar wythnos 15, fi'n credu. Fi'n gweld e nawr. A, a, ond a mae hwnna'n mae hwnna'n well yn dweud, yn, yn, yn hytrach na fod ar ddiwedd, reit ar ddiwedd y dymor, oherwydd gobeithio fydd fwy o dimoedd yn rhan yn gallu cyrraedd y gemau ail gyfle yn hytrach na um, uh, na eleni lle mae dim ond un o'r timoedd yn gallu a, a t'mo, fel, ti, fel ti'n gweud yn biti'r Scarlets mae fe'n uh, maen nhw angen neud e wythnos na oherwydd diwedd y tymor nhw uh, mynd yn chwarae Leinster ac yn y blaen felly um, gewn ni weld ond fel fi wedi sôn mae dydd y farn ar ddydd Sadwrn ond ar ôl hynny Bydd garfan Cymru yn cael ei ddewis ar gyfer yr haf. Maen nhw'n chwarae De Affrica yn, yn Twickenham. Y gêm gytre i Dde Affrica yw hwnna, pa mor uh, newch o hynny, be newch chi. A wedyn maen nhw'n teithio mas i Awstralia i wario ddwy gêm yn erbyn Awstralia. A hefyd, dyfer y Tars maen nhw'n wario mas na fyd, neu'r... Reds. Y Reds, Reds sorry. O'n i'n mynd i weud Reds, a wedyn nes i weud Tars. Max Douglas yw hwnna. Um, ond, ie, um, yeah, maen nhw'n ware, ware Reds mas yn, yn Australia fyd. Um, fel wnaethon ni addo, ni'n mynd i ddewis ein carfanau ni, byddwn ni'n dewis ar gyfer yr haf. A mae Iestyn yn, os chi'n gwylio ar YouTube, mae Iestyn yn gwên fach, cos nes i, nes i, nes i weud yno, paratoi hwn ar gyfer wythnos nesaf. Carwyn, ti wedi paratoi restr o 38 enw. Fi wedi paratoi, fi wedi paratoi restr o 34 enw. Uh, Iestyn Thomas wedi paratoi restr o... O, hang on. 14. Wel, mae wedi gwneud yn dda iawn oherwydd am zero ar ddechrau'r podlediad, felly... Ie, mae 14 arno ar yn gloi. um, Lle chi moyn ddechrau, bois? Um, uh, well, lle well, ydych chi? Rheng, rheng flan neu y tri yn y cefn? Rheng flan, herwydd yn yn y blaen. Ie, fi'n Iestyn, beth wyt ti'n ysgrifennu? Ie, sori. Dylen ni ofyn y cwestiwn to. Iestyn, lle ti'n mynd i ddechrau? Felly, newn ni... To, ti wedi gweud fi'n rhoi trôn fi ar y sbardun, fel pe bai, a foot to the floor, yn neud y dewisiadau, ond ti yw'r un sy'n uh, neud y dewisiadau i ni. Um, Felly, go on, Iestyn, pwy yw'r uh, tri prop pen rhydd bydde ti yn mynd, neu pedwar prop pen rhydd bydde ti'n mynd ar uh, i i Affrica a Awstralia? Wel, ni wedi mynd â tri, hynny wedi cael Gareth Thomas, uh, Corey Domachowski a um, Clemsey Mathias o'r Scarlets. Fi ddim wedi rhoi lawr Nicky Smith oherwydd Um, mae, mae, fe, mae fe'n symud o, o Gymru blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, mae, mae fe dal gallu chwarae i Gymru blwyddyn nesaf, ond fi credu bydd Gatland moyn rhoi bach mwy o cyfle i'r tri na. So, ni wedi gweld y tri nhw yn y, yn y chwe gwlad. O'n i'n meddwl oedd Domachowski di, di mynd lan rhyw lefel dros, dros y tournament na, a, a bydd, um, bydd cyfle arall iddo fo datblygu mwy iddo i'r gêm. Ond fi credu pryd mae'r hydref dod lawr, fi credu bydd, bydd Smith nôl mewn, mewn, mewn rhyw ffordd. Carwyn, beth ti'n credu? Um, mewn ffordd boring iawn i ddechrau yn squad selections ni. Fi wedi dewis yn union yr un tri a Iestyn. A, a rhywbeth tebyg am Nicky Smith, fi jyst yn twmlo fel dylse fe fod yn y garfan, ond am ba bynnag reswm, dyw e ddim wedi cael y caps mae fe'n haeddu. Um, a fi yn gobeithio, felly, fe agorith y drws iddo fe to, er bod e wedi symud i Gaerlŷr. Ond ie, fi'n fi credu um, bod Gatland yn mynd i fynd ar, ar tri ifanc, wel, fi'n gweud ifancach falle, a rhoi cyfle iddyn nhw ddatblygu ar y lefel rhyngwladol. Ie, yeah, um, bach am uh, opsiynau eraill. Uh, Rhys Carey, wrth gwrs, mae fe'n mm. fe symud oddi wrth Gymru, a felly falle bydd e ddim yn dilys, a falle bod nhw'n gweld e ddim fel um, opsiwn hir dymor nawr, a oedd hi ar haf diwethaf, fi'n credu bydd e, sa'n credu bydd e'n mynd. Um, uh, opsiynau eraill, falle chi'n edrych ar Rodri Jones o'r Dreigiau, sydd heb cael dymor rhy wael i fod yn deg, mae'n wedi sgrymio'n eitha cyson. Um, a falle rhywun yn y dyfodol bydd yn gobeithio i edrych arno yw rhywun fel Steph Thomas, y gweld sydd mae fe'n mynd yn, yn y gweilch, a fi'n credu falle heb lla, cael llawer o rygbi eleni i'r Scarlets. Um, unrhyw opsiynau eraill fi heb enwi fyna um, sy'n sefyll mas i chi? Wel, mae Wyn Jones dal o gwmpas, ond fi'n credu mae'r cyn lleied rygbi mae fe wedi cael enni ar ffaith ar hyn o bryd bod ddim clwb 'da fe. Fi ddim yn gweld e yn, yn rhan o'r sgwrs a, a falle, falle bod fi'n cytuno 'da ni, ond fi jyst yn credu falle bod be bynnag sy'n digwydd wedi um, gyda'r Scarlets wedi costo unrhyw obaith 'da fe ware Gymru yn y dyfodol agos. Wedyn, na, fi'n credu bod ti 'di enwi'r rhan fwyaf. Be sy'n drist hefyd 'da Carey, wrth gwrs, 20 caps 'da fe. Mm. Um, hyd yn oed tase fe'n dechrau, tase fe'n chwarae bob gêm yn cyfres yr haf nawr, bydde fe dal ddim yn cyrraedd y 5 ar hugain. Wedyn mae'n mae fe'n drist gweld un arall sydd wedi cael ei colli um, i'r system mewn ffordd, achos yn sicr mae fe'n ddigon da i chwarae rygbi ar lefel rhyngwladol, jyst un arall sydd wedi cael ei uh, edrych dros falle pam dylse fe ddim wedi. Ie, yeah, um, wel, bydd e ddim yn synnu i ddau ohonoch chi, byddwn ni wedi dewis Nicky Smith. Um, I fi, mae propiau, job cyntaf chi yw sgrymio. Um, a fi'n credu bod fe'n dda iawn o gwmpas y ca, mae fe'n wych. Um, mae fe fel ail reng arall. Um, na, na, reng ôl arall, sori, ddim ail reng arall. Um, a dylse fe cael y cyfle fi'n credu i fynd. Um, fi'n cytuno, sa'n credu bydd e. Ond yn fy marn i, dyle fe. Um, ond, hey, na popeth fan hyn, mae, mae pob un o'n ni'n gwybod, ni ddim yn gwybod be mae Gatland yn gwybod, so bydd cynllun y Gatland fi'n siŵr, ond disgwyl taw Kemsley, Gareth a Domachowski bydd yn mynd. Um, yn y, yn y bachwyr, y bachwyr, sori, uh, Carwyn, pwy, sy, pwy ti wedi dewis yn y tri fyna, neu pedwar fyna? Um, fi wedi mynd am, fi wedi dewis tri, um, a sama, mae'n ma, fi'n teimlo ar hyn o bryd falle bod neb really'n bolt o i, i ddod rhwng rhain, ond fi wedi mynd Ryan Elias, Dewi Lake a Elliot Dee, a hefyd lle mention i Sam Parry. Um, Os yw'n mynd â pedwar, Sam Parry bydd y pedwerydd dewis fi, ond fi jyst yn, sa i'n gwbod, fi'n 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 teimlo bod e'n gweld rhyw fath o balance yn Lake, Elias a Dee, a ma' fe'n anaml ma' fe'n fentro off y tri 'na, ond yym ie, Sam Parry'n anlwcus falle unwaith 'to bod e os nag eith e i alw lan. Ie, yeah, cwpl o enwau arall. Um, uh, Lewis Lloyd, fi, fi wedi bod yn fan mawr ohono fe, o'n i'n meddwl bod e'n wych yn erbyn Sale yn ystod y cwpan her Ewrop o feddwl oedd e ddim yn disgwyl ware rhyw uh, be, 8 awr, 12 awr cyn y gêm. Um, a wedyn uh, hefyd rhywun arall sydd wedi bod yn gyson iawn yn ystod y flwyddyn, Belcher i, i Gyrdydd. Mae fe wedi bod yn wych. Um, Sa i'n credu bydd e'n mynd, ond ond fi'n credu bod e bod e wedi fod yn gyson iawn y flwyddyn yma. Un o'r un o bachwyr gorau Cymru, os na'r bachwr go mwy o cyson a gorau Cymru, y lan nad Elliot Dee eleni. Um, ond ie, yeah, fi, fi wedi cytuno, fi, fi wedi mynd â Dee, Lake a Elias fyd. Um, gyda Evan Lloyd yn, yn methu oherwydd uh, Dewi Lake yn dod nôl, siwr o fod. Dyna be fi'n disgwyl. Iestyn, unrhyw beth gwahanol 'da ti? Uh, fi wedi rhoi Lloyd mewn fel dyn yn achwanegol. Just, just, yeah. Fi, fi, os, os wedi cael ei gael lan am y chwe gwlad, fi credu bydd... Wel, o'n i'n mynd i rhoi mwy o cyfle, nawr mae'n Lake nôl, felly bydd ddim y, y, yr un cyfle eto. Um, ond fi credu, smo, mwy o amser 'da'r tîm cenedlaethol, gobeithio mae fe'n datblygu lan a falle pryd mae fe'n dod nôl blwyddyn nesaf, mae fe gallu fod yn agos, wel, mae agosau i Belcher am y, am y crys rhywun doened y, y Caerdydd. Ie, yeah, Evan Lloyd yn, yn hytrach na Lewis Lloyd, a nid Evan Daniel. A, yeah, mae, mae llawer yna, oes e? Oes, oes. Ie, mae fe'n anodd. Fi'n cofio pryd oedd Evan Lloyd wedi cael ei ddewis yn wreiddiol, oedd llawer o bobl wedi gweud, "O, mae hwnna'n anghywir, maen nhw'n meddwl gweud Evan Daniel." O'n i fel, "Na, mae ma chwaraewr arall, Evan Lloyd." Oedd pobl wedyn meddwl taw maswr Glyn Ebwy oedd e, ond yn whare bachwr i Gymru. Ond na, fi'n credu ma' dalent 'da fe, ond ma' fe'n ma' fe'n gynnar yn ei yrfa. Yym, ie, fi'n gallu gweld pam bydde'n pam bydde ti'n cymryd e, bydde bydde fe siŵr o fod yn fuddiannol iddo fe, ond yym i fi, y tri gorau ar y foment yw Dee Lake a Elias. Yym, yn symud ymlaen i prop pen tynn, fi'n credu ma' ma' un ma' un o'n nhw'n sicr yn dyw e? Kieran Azzarati, ma' fi'n siŵr bod pob un o'n ni 'di cymryd fe. A wedyn y ddau safle arall, ma' fe fel rhyw tynnu mas o het ar y foment. Oedd, o'n i'n edrych trwy'r rhestr wnaeth Gymru dew- yy defnyddio dros yr Chwe Gwlad, oedd 'da ti yym Archie Griffin o o Bath, wnaeth o ware, Caerfaddon, sori. Yym be ti'n galw fe? Leon Brown, oedd Harry O'Connor 'di ware, Dillon Lewis, ma' Lloyd Fairbrother 'di gwisgo Rhys Cymru yn ddiweddar yn erbyn y Babas. A wedyn ma' 'da ti y sefyllfa 'da Thomas Francis mas yn yn Ffrainc, ma' 'da ti... A wedyn ma'r ddou brop o o'r Gweilch, yym a un o'n nhw, yn fy marn i, yw'r sgrymiwr gorau o'r nhw gyd, sef Tom Botha. Yym, fi 'di dewis Botha, oherwydd fi moyn gweld rhywun sy'n dal yn y sgrym. Sa i'n siŵr os... sa i'n hyd yn oed yn siŵr bod e wedi gweud os ma' fe moyn bod yn rhan o'r garfan, falle ma' fe wedi gweud na, ond ma' ma' fe'n gallu bod nawr. Ma' fe 'di bod yn y bod yng Nghymru ers bum mlynedd, a byddwn ni'n byddwn ni'n hoffi iawn o weld e. A fi wedi dewis Rhys Henry hefyd. Felly ma' hwnna'n dangos be fi'n meddwl o rheng flaen y Gweilch. Ma' fe wedi bod yn rheng flaen gorau o'r tair, o'r pedair rhanbarth. Yym, ond be ti'n meddwl, Iestyn, be be ti 'di mynd amdano? O'n i 'di o'n i 'di cael Lazarati mewn. Um, o'n i 'di cael Harry O'Connor, wedyn o'n i, o'n i, o'n i 'di rhoi Rhys, Rhys Henry mewn, herwydd mae ma fe, ma fe'n wedi chwarae'n dda, so ma, er falle gêm yn erbyn y Bulls, oedd e ddim, oedd, wel, oedd Gwerthu colli'n eitha drwm, oedd e, so, oedd y brwydr yn y sgrym yn eitha agos, a falle cwpl o, o penderfyniadau, falle 50-50, ddim wedi mynd y ffordd. Yn erbyn y Stormers yr wythnos cyn, o'n i'n meddwl oedd e'n wych, yn, yn enwedig yn y, yn y sgrym na, yn erbyn pac gryf y Stormers, of course, dydy rhywun fel Nicky Smith ar ochr arall yn, yn erbyn Malherbe. Mae, mae, mae fe falle bach yn mwy haws, ond, ond fi credu mae, mae wedi chwarae'n dda pob tro mae wedi dod mewn. A fi credu y peth diddorol 'da Henry, mae fe gallu chwarae 'da'r pêl hefyd. So ma' yn erbyn y Dreigiau cwpl o wythnosau yn ôl, oedd e'n dod mewn fel y, y link man 'na, so sy'n first receiver role, so fe'n pop fe'n nôl i'r cefnwr. So, ie, yeah, fi credu mae, mae fe'n cyfle really, really dda i rywun fel Rhys Henry, a fi credu mae, felly bydd y, bydd y cyfle yma dros, dros y haf. Ie, yeah. Carwyn, beth amdano ti? Ie, yeah, wel fi, fi wedi dewis pedwar, um, a dyna Dylan Lewis yn bod yn un o'r rheini. Yn amlwg, dwi'n ar gael i'r gêm De Affrica achos bod y tu allan i'r ffenestr rhyngwladol. Um, ond wedyn fi wedi dewis Harry O'Connor, Azarati a Rhys Henry. A os yw Lewis yn dod mewn, bydd un o'r tri na falle ddim yn mynd i Awstralia, dibynnu pa mood mae Gatland ynddo fe, ond... Um, a byddwn ni'n gorfod gweud, tasen ni fod dewis rhywun i ddechrau fory, mwy na thebyg mae Rhys Henry byddwn ni'n dewis, achos mae jyst mewn safle sneb really di fel bod yn agos 'da fe. Yym, o'n i'm yn sylweddoli falle bod Botha yn rhan o'r sgwrs, falle bod chwarae i Gymru ar ei feddwl e, so falle, os yw hwnna'n digwydd, yn amlwg fi'n credu mae fe yn dod mewn i'r garfan, achos fel, fel o' ti'n Carwyn yn sôn, mae mae scrimmage fe jyst 'di bod yn outstanding um, tymor ma, ond ie, yeah, bydd yn ddiddorol, bydd yn ddiddorol gweld beth yw ei feddylfryd e, achos yn sicr um, tasen ni'n gallu ychwanegu fe i'r front row factory, bydde fe yn gyffeiliad mawr, yn enwedig falle mewn safle does neb rili 'di mynd â crys Cymru o fi eisiau hwn, come and take it off me sort of thing. Os, yeah, so mae'n sicr mae'n grys i up for grabs. I gadarnhau, nath Carwyn weud factory, nid gair arall fyna. Um, ond... Na ddim gweud be, be ni wedi clywed, ond uh, chi'n gallu yma uh, meddwl. Um, fi, fi synnu bach bo um, Harry O'Connor wedi cael ei ddewis gan y ddau ohonoch chi, um, ond to, mae ma, ma lot, lot o feddwl amdano fi fel y dyfodol, yn dos. A ti'n gallu gweld o, o gwmpas y ca mae rhywbeth 'da fe, yn dos? Carwyn, ti wedi gweld llawer ohono fe. Be ti'n meddwl amdano ei... Um, be sy'n gryf 'da fe ar y foment, a be mae fe angen gwella arno? Wel, yn sicr, fi'm yn mynd i roi hwn i gyd ar ei ysgwyddau fe, achos mae, mae sgrym y Scarlets eleni wedi bod yn wan beth bynnag, ond yn amlwg, y rheng flaen sy'n dueddol o gael y bai pan dyw'r sgrym ddim yn gweithio. Wedyn, yn sicr, fi'n credu os gall e weithio ar hwnna a cryfhau, um, mae ma, ma 'na ddyfodol, mae 'na ma 'na siawns da bydd e'n ennill capiau. Fel ti'n sôn, o, o gwmpas y ca, mae fe'n iawn, ond beth i fi moyn mewn prop pen tynn yw rhywun sy'n mynd rhoi modfedd yn y sgrym. Fel i fi, o Samson Lee, oedd e mewn wych o gwmpas y ca, oce, okay, oedd e'n mynd am ambell i 3-4 yard dash, ond peth cynta oedd e'n gweithio arno oedd y sgrymager fe, a oedd e, a ddim lot yn ennill sgrym yn erbyn Samson Lee, wedyn A fi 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 fi'n twmlo mae'r Scarlets ti'n gweld eisiau hwnna eleni hefyd, cael y cadernlid 'na ar yr ochr y prop pen tynn. Wedyn, os gall Harry O'Connor edrych ar fel oedd Samson Lee'n sgrymadro a trial efelychu hwnna, gweithio at hwnna, wel, mae'n o beth. Yn amlwg, mae dal yn ifanc, mae ma, ma props yn rhyw specimens odd sy'n gwella, fel, fel gwin, maen nhw'n gwella gyda oed. A wedyn, yn sicr, Os ga-, ie, jyst cadw mlaen i ddatblygu, dysgu, a ma' ble falle mae isie cael rhywun mewn sydd wedi chwarae yn y yn y rheng flaen 'na i i weithio gyda'r props ifanc 'ma, a jyst dim tyffro nhw lan, ond rhoi rhyw fath o fel addysg bywyd iddyn nhw, le ti lle falle ti'm yn cael hwnna yn yr academi, achos ti'n sgrymajo erbyn pobl oedran dy hunan, ond bod ti'n sgrymajo yn erbyn rhywun sy'n 15 mlynedd yn hŷn na ti, sy been there, done that, got the t-shirt, achos ma' hwnna, ma' profiad fel 'na yn amhrisiadwy uh, yn y rheng flaen. Ond um, na, yn sicr, un o'r dyfodol yw e, ond os oes yna sedd ar yr awyren, ddim ots 'da fi i weld e yn rhan o'r garfan, jyst yn gweld sut maen nhw'n gweithio, a bod, bod, bod hyfforddwr arall yn gallu rhoi fel tips iddo fe beth sydd eisiau wella. Ie, yym, un un mwy i enwi, Archie Griffin, yym, ar bodlediad Sporting Wales wythnos 'ma, wnaeth Chris Horseman gweud bydde fe'n cymryd fe. Yym, o'n i'n synnu bach am hwnna, ond yy ma' ma' fe'n boi mowr falle, gallu gael ar y garfan wrth gwrs, wnaeth e ware yn erbyn Lloegr a cael anaf eitha yy wel eitha hwyr yn y gêm, oedd e'n oedd daeth e bant o'r fainc a gaeth e ddim falle y gêm orau ar ar y gêm gynta, ond yym Oedd e ar y fainc a wedyn cael anaf yn yn hwyr yn y gêm a oedd e mas o'r chwe gwlad wedyn. Um, symudwn ni mlaen i'r ail reng, a bod dwy fis, tair mis yn ôl, o'n i'n edrych ar hwn, wedyn meddwl, o, mae rhestr dda 'da ni, ond Aaron Beer mas 'da anaf, mae Teddy Williams mas 'da anaf, bydd Dafydd Jenkins a a Will Rowlands falle ddim ar gael yn erbyn De Affrica, er bod sôn falle bydd rhyw weithred yn gallu ffindo ffordd i gael Daf Jenkins ar y caf yna. Um, pwy yw'r uh, Wel, sa i'n gwybod faint ti 'di dewis, Carwyn, wna i ddechrau 'da ti. Sawl ti 'di dewis a pwy ti 'di dewis? Wel, hwn, hwn yw'r y safle fi'n credu fi 'di stryglan mwya gyda, achos bod, fel ti'n sôn, mae anafiadau nawr, um, a hefyd falle bod y rhai sy yn ffit ddim wedi chwarae gymaint o hynny o rygbi. O, sori, mae'r ffôn yn mynd, un eiliad. Um, anwybyddu y sŵn y ffôn yn y cefndir ymddeiriadau, sef y ffôn ar landline, a mae'n mynd nawr. Wedyn, fi, di, fi wedi, uh, fi wedi dewis um, David Jenkins a Will Rowlands i ymuno gyda'r garfan pryd maen nhw'n gallu. Fi wedi dewis Morgan Jones o'r Scarlets. Fi ddim yn credu fod e'n barod, ond fi'n credu bod ni'n cyrraedd y pwynt 'na le ni'n gorfod dewis unrhyw un sydd ar gael. Um, fi 'di ysgrifennu Fender, fi'n credu, Sam yw enw cyntaf fe? James. James Fender, sori, o'n i'm yn gallu cofio enw cyntaf fe, ond fi 'di ysgrifennu, mae ma fe, fi 'di rhoi James Fender lawr, um, a wedyn fi'n... Ydy Seb Davies yn ffit? Ydy, well, fi'n credu dyle fe fod, ie. Ie, well, Seb Davies yw pumed enw fi wedyn, ond... Fi'n gobeithio bod fi wedi methu rhywun amlwg mas a bod chi'n mynd i fynd, ha ha ha, pam nes i ddim dewis so and so, a bod fi jyst 'di anghofio amdano fe, achos um, ar un adeg, o'n i'n edrych ar opsiynau pwy sydd wedi chwarae yn y rheng ôl, byddwn ni'n gallu sloto mewn yr ail reng, achos uh, bod ni'n colli gymaint o brofiad yn, y, yn, yn, yn yr ail reng na. Iestyn, go on, pwy ti, pwy ti enwi? So, ni wedi cael Jenkins a Rowlands mewn. Fi credu am y gemau yn erbyn Australia. Wrth gwrs, os falle byd nhw ddim yn chwarae yn erbyn De Africa, ond fi wedi rhoi lawr Ben Carter fel, fel un o'r dreigiau. Un arall, felly, felly Bolton, fi credu mynd i chwarae'n eitha cyson dros y flwyddyn diwetha, yw James Ratty o'r Gweilch. Fi credu mynd i fod un o'r chwaraewyr gorau dy'r Gweilch yn y, yn y pac na. Er falle pac gryf, mynd i fod yn rwle lan y pob gêm. Felly yn yr ail reng neu fel chwech. Wrth gwrs mae Beard mas da anaf, mae Rhys Davies mas da anaf, so mae ddwy nhw ddim na. A wedyn, dy'r dy un ola, o'n i'n meddwl, mae'n ma fe'n ma anodd, so mae dy ti Seb Davies, fi'n credu mae fe just mynd, ond mae fe'n agos. Wedyn mae dy ti un, ar, un safle arall, o'n i'n meddwl, reit, pwy sy'n meddwl fan hyn, mae dy ti Morgan Jones na o'r Scarlets. Fi ddim yn siŵr os mae fe felly lan at y lefel 'na eto. Fi'n credu falle flwyddyn neu ddwy arall 'da'r rhanbarth wedyn wneud y, y symudiad lan 'na. Wrth gwrs mae 'da ti James Fender, oedd pawb yn sôn amdano perfformiadau e dros y... wel, be nath e chwarae cyn y anaf 'na i ysgwydd, os oedd e'n dod nôl, os, os mae fe'n ffit 'na'r cwestiwn arall. Um, wedyn, mae'r un opsiwn arall yw, yw, yw Hugh Sutton o'r Gweilch, ond fi ddim yn siŵr os mae fe gallu chwarae dros Gymru oherwydd oedd wedi dod mewn trwy'r system prifysgol dy Prifysgol Abertawe. So fi credu, ar ôl edrych ar y tri na, fi credu mae Morgan Jones just mynd, ond fi credu mae yn gynnar iddo fo. Um, ond mae opsiwn eraill na fel Fender a Sutton, felly bydd, bydd Gatland yn meddwl amdano nhw hefyd. Oce, okay, fi, fi synnu bach da Morgan Jones, ond doedd e ddim ar restr fi o gwbl. Rob Sidoli di hefyd di roi pleidlais ar gyfer Ben Carter wythnos yma, ond ie, i, i fi, fi di rhoi Seb lawr. Fi'n credu bod e'n gyson nawr. Eleni, fi'n credu bod wedi cael un o'r flynydde fwyaf gyson o berfformiadau. Mae fe'n dechrau deall be mae fe angen wneud ac yn gallu dechrau tyfu mewn i'r crys 'na. Wrth gwrs bod ni wedi dwlu cael Teddy. Fi wedi dewis Fender er mae fe bach, falle bach yn gynnar iddo fe ddod nôl, ond mae fe'n gymaint o dalent. Fi hefyd wedi dewis Wrati, a fi'n meddwl am Shunza fel rhyw fath o bedwar fan hyn. Er bod fe'n ware yn chwech y rhan fwya o'r amser, fi'n credu alle fe fynd mewn i'r ail reng, yym, oherwydd dim lot o opsiynau eraill fel ni fel ni 'di sôn amdano oherwydd anafiadau. Mae bois fel, i fi, mae Morgan Jones bach rhy gynnar, Ben Carter, fi fi yn disgwyl bydd Carter yn mynd, ond mae Carter heb gael y flwyddyn gorau yn fy marn i, yn enwedig 'da yym timod, cerdyn coch gath e cwpl o wythnosau nôl, a wedyn gawn ni weld, ond ond ie, Daf Jenkins a Will Rowlands fydd y ddau yn tîm dechrau, a wedyn gobeithio ni'n gallu fynd o rhywun arall i fod ar y fainc, a dyna lle fi'n credu falle bydd Shwns yn mynd fel rhyw fath o chwech, pump ar y fainc i ddod mlaen o'r ca ar y diwedd. Be am yr enw... Sorry, cyn bod ti'n mynd ymhellach, sori. Am eiliad fan'na, Carwyn. Pan ddechreuais ti siarad, o'n i'n meddwl bod ti'n rhoi Sidoli i fynd ar yr awyren, os oes ti... Sidoli. O'n i'n meddwl, oh wow, that's a brave, brave call. Pam lai, eh? Gawn ni Sidoli mewn... Crisis, injury crisis. Chris Horseman mewn for tri. Pwy arall, pwy arall sydd ar y bord na? Shane Williams ar yr asgell, Alex nôl. O, no, mae fe, ma fe da nawr, digon teg. Na, newn ni ddim wneud hwnna. Um, symud, symud ni mlaen. Be am reng ôl te? Mae ma, ma cwpl enwau yn sefyll mas i fi yn sicr, sef Aaron Wainwright, fi'n credu bod e'n da pawb, siŵr o fod. Jack Morgan da pawb, er bod fe'n just yn dod nôl o anaf. Yeah, Tommy Reffel da pawb, disgwyl. A wedyn, who knows? Fi'n credu bod popeth arall lan yn yr awyr. I'r ddau ohonoch chi 'di rhoi Shwns yn y reng ôl neu, neu heb ddewis e? Carwyn gynta? Dwi'n mynd i dewis o gwbl. No? Iestyn? Um, falle byddai'n rhoi e mewn, fi ddim wedi gorffen e eto, so uh, that, that's my advantage. Ond um, yr un cwestiwn ni'n mynd i cael, fi'n mynd i gofio os o Alex Mann yn ffit i chwarae, ond na, fi wedi ysgrifennu e lawr, ni'n meddwl, hang on. Fi wedi fyd, ie. Fi'n chwarae, so fi credu mae fe Twinse. Um, of course, mae Morgan a Reffel fel, fel saith, wedyn Wainwright. Pwy sy'n mynd i chwarae wyth yn y, yn y carfan? Wff. Fi'n credu mae dim ond un ateb dy fi. Fi ddim siŵr beth mae Gatlin mynd i roi lawr, ond fi, fi wedi rhoi lawr Morgan Morris. Um, fi, fi ddim siŵr beth mae mae fe gallu neud. Mae fe gallu sgori hat-trick ar y penwythnos, so fi ddim siŵr os bydd Gatland yn falle ro, roi e mewn. Fi credu... Fi'n credu mae, mae fe'n amser nawr i, i, i roi e mewn carfan rhyngwladol a, a gweld sut, sut mae fe fel. Os, os mae, os mae gêm cyntaf fe neu ail gêm e falle ddim yn mynd yn dda, wel, ni wedi gweld e ar y, ar y platfform rhyngwladol a dyna beth mae fe angen gweithio ar i dod mewn eto. So, os mae fe ddim mewn, fel, wel, fi, fi ddim siŵr beth mae fe gallu gwneud. So, mae fe a Wainwright mewn fel wythwr. Eitha ddim. Fi di... Ie. Fi da fe fyd. Carwyn, os da ti fe fyd? Os, ie, nes i, wel, nes i weud pythefnos nôl, os nad yw e ar yr awyren, bydda i'n dysgu hedfan awyren a hedfan y mas yn hunan. So, oedd e'n un o'r enwau cynta nes i roi yn y garfan. Ma, ma, fi'm yn gwybod be mwy mae fe gallu wneud i haeddu le yn rhan o'r garfan. Does dim, does dim un wythwr arall yng Nghymru ar hyn o bryd yn chwarae cystal â fe. Um, yeah. Mae, mae, fi heb sôn, mae Carwyn yn sponsored by Flight School nawr, mae fe moyn, mae fe moyn mynd mas. Mae'n ffordd Carwyn o trial cael, cael ar yr awyren, yw e? Ti'n ti, ti gweud, o, oh, bydd e byth, os mae fe ddim, na i ddysgu o, a bydd rhaid yeah. i rhywun sponsor fi wneud e. Um, Bydd. A fi, fi, fi bydd yn mynd, ond, um, a fi, fi, mae bach o ddealltwriaeth 'da fi am hwnna. Mae ardaloedd y gemau lle dyw e ddim yr boi fwya tal, felly dyw e ddim gymaint o opsiwn yn y lein, dyw e ddim gymaint o falle mor, mor dda yn amddiffynnol â rhai eraill, ond to, mae fe mor dda yn cario'r bêl, mae fe mor dda o gwmpas, o gwmpas y ca, bydd, oh, yn sicr byddwn ni'n cael e yn, yn fy ngharfan i. Um, Carwyn, pwy arall sydd ti? Felly, uh, Morgan Morris, Jack Morgan, Reffel, Wainwright a Plumtree, efe? Dyna'r... Plumtree, ie. Ie, Plumtree. A fi wedi rhoi, fi wedi rhoi Botham lawr fel... Oedd e rhyw fath o six slash falle second row cover neu Plumtree falle mae'r ddoi gallu falle slotio mynd i'r ail reng bod ni'n desperate ond um, yeah mae'n galed. Fi'n credu mae'r... Bydd lot o bobl anhapus yn, yn sy'n chwarae'n rheng ôl ddim ar yr awyren, jyst achos bod ni'n yn... Beth yw'r gair? Gyfoethog mewn talent yn y rheng ôl 'na. Ie, yeah, llawer o enwau. Uh, un enw sydd heb gael ei enwi, fi wedi rhoi yn lle Botham, fi wedi rhoi Harry Deves mewn. Uh, fi'n credu Uh, eto, sa'n sa credu bod e'n mynd i fynd, so dyw e ddim yn ddewis falle Gatland, ond yn fy marn i, mae fe'n haeddu le fe. Um, y, y cwestiwn yw wedyn lle mae fe'n mynd i wario os mae fe'n mynd, a sa'i rili really yn gweld le iddo fe. Dyw e ddim yn gallu wario wyth. Sa'n credu bydd Gatland yn ffan mawr o wario fe efo chwech, yn enwedig ar, ar ôl siwr ath Jack Morgan a Tommy Reffell 'da'i gilydd yn ystod gêm yn erbyn yr Ariannin yn yr ail hanner yn enwedig. Felly, um, sa'n credu bydd yn digwydd, ond herwydd oh, falle, falle bod fe fwy romantedd neu unrhyw beth arall, ond fi'n gweld, fi'n gweld bod e'n haeddu ei le yn y garfan eleni, felly fi wedi rhoi, um, well, fath o shout-out iddo fe mewn ffordd, ond ie, uh, yeah, falle, fel, fel fi'n gweud, falle ddim yn haeddu ei le um, o, o, o beth, o, beth ti'n meddwl o pwy, sy, pwy arall sy'n mynd i fod na, a ni heb sôn am bois eraill, um, Tîm Basham, rhywun sy'n gallu ware ar draws y reng ôl, uh, byddwn ni ddim yn cymryd e, ond fi'n siŵr bydd e yn y cwestiwn o ran bois sy'n gallu mynd. Um, unrhyw un arall, Mackenzie Martin, mae neb, neb di roi e lawr? Fi'n fi credu falle bod e blwyddyn Ddim rhy gynnar iddo fe. Yym, fi'n gwybod bod e wedi bod yn y Chwe Gwlad, ond fi jyst yn credu bod yr enwau ni 'di rhoi yym mwy mlaen na fe yn ei gyrfaoedd. Maen nhw maen nhw maen nhw'n amlwg... Fi fi'n credu bod nhw'n well yn eu... bod nhw'n guaranteed starters i'w rhanbarthau, a wedyn sy'n wneud nhw'n gymwys i ddechrau i'w gwlad. Fi, fi'm yn credu bod Mackenzie Martin quite um, ar y lefel 'na 'to. Dyw e'n bell off, os mae'n ma dalentog, mae'r crwt yn massive, mae fe'n mynd i fod yn huge. Ond fi'n credu falle bod y rai ni 'di dewis jyst blwyddyn ddwy o'i flaen e falle yn ei datblygiadau. Y, y, y cwestiwn mawr yw, dy reffel yn dyfe yn amlwg gan bod e'n wario yn Lloegr a bod y gêm gynta tu fas y ffenest rhyngwladol a 'di a 'di Gatland yn ddewis sgwad sy le mae 90 y cant o'n nhw ar gael am y cyfnod i gyd, fi'm fi'm yn gwybod. Fi'n gobeithio ddim, achos mae 'da ni dalent aruthrol yn chwarae dros y bont, ond yym ie, falle, hwnna falle byddai'r unig achos i fi bod Martin yn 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 rhan o'r garfan. Ie, yeah, a'i, ai, ai gyflym trwy'r blaenwyr ni wedi dewis, uh, wel, y rhan fwyaf ni wedi dewis, felly Kemsley, Gareth, Domachowski, Elliot Dee, Dewi Lake, Ryan Elias, Kieran Azarati, Harry O'Connor, Rhys Henry, Daf Jenkins, Will Rowland, Seb Davies, James Fender, James Ratty, Morgan Jones, Tame Plumtree, Jack Morgan, Tommy Ruffell, Aaron Wainwright, nes i bron gweud Sam Wainwright fyna, Morgan Morris, Christ Shunza ac Alex Mann. Mae rhan helaeth o enwau fyna, wrth gwrs, mae rhyw uh, be, be yw'r rifau fyna, mae uh, 22 o enwau dyn ni yn, yn y blaenwyr fyna, so falle, falle gormod o enwau, ond uh, dyna, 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 dyna be oedd y rhan helaeth i ddewis o ran dau neu mwy. Uh, ewn ni i'r olwyr nawr te. Iestyn, lle ti yn yr olwyr? Ti ti llwyddo i cael lan i'r benwyr to? Fi, fi ddim wedi dechrau fe, so fi'n fi ar y fly ar y funud. So, uh, yeah. Fi, fi dy tri dy, dy mewnwr. Just, fi, fi, fi ddim yn siŵr... Mae llawer o chat amdano Thomas Williams ar y foment. A wrth gwrs, os mae fe'n ffit, mae fe'n mynd, herwydd mae fi'n o'r mewn i'r gorau yn, yn Gymru. Os mae fe ddim, a fi, fi, fi'n meddwl mae fe ddim, fi, fi, mae fe'n agos, fi'n credu mae fe'n agos, fi, fi just, fi just ddim yn, mae just, rhywbeth mewn fi, fi jyst ddim yn gallu meddwl bod e yn ffit. So fi wedi rhoi Gareth Davies, uh, Kieran Hardy a Ruben Morgan Williams fel 3-9. Ond os mae Williams yn ffit, mae fe'n dod mewn am Hardy. Gwbl, gwbl cytuno, yn union beth sydd 'da fi. Mae, mae 'da fi Thomas, um, fi wedi rhoi e mewn, ond fi yn cytuno os bod, uh, os bod Thomas yn ffit, os bod Thomas ddim yn ffit, a fi a Hardy, ond ie, uh, yeah, Cawdor a Reuben Morgan Williams sydd 'da fi as, fel y dau arall. Ma, ma, yn fy marn i, mae rhaid i, i Reuben mynd. Fi'n credu bod e wedi bod yn wych eleni, ond eto un arall, fi'n credu falle bydd e'n methu ei, ei le. Carwyn, beth ti wedi rhoi yn rhywbeth wahanol? Odw, fi'n mynd i dewis Hardy. Fi'm yn credu bod e wedi gwneud digon leni i ennill lle ar yr awyren, a fi wedi mynd am uh, Ellis Bevan o Gaerdydd. Fi'n credu... Fi 'di fi 'di fi 'di dewis pedwar mewnwr, uh, a Thomas Williams yw'r pedwerydd, um, ond fi jyst yn credu ni mewn rhyw fath o transition yn y mewnwyr. Um, mae, yn amlwg mae, mae Gareth Davies yn beth maen nhw'n yn yr hydref o'i yrfa fe nawr, dyw e ddim yn mynd yn ifancach. Mae Thomas Williams yn symud i Loegr i chwarae, wedyn fi'n credu mae eisiau ni roi bach o exposure i'r mewnwyr fydd yng Nghymru. A ie, fi, fi, fi'm yn credu bod Hardy yn gwneud digon, a falle bod hwnna wedyn yn rhoi uh, cyfle i Ellis Bevan fod ar yr awyren, ond yn sicr, uh, gytuno gyda'r ddau o chi, mae, mae Morgan Williams... Um, bydden ni'n dechrau fan un o'r gemau, na fi'n fi credu faint mor dda mae wedi chwarae eleni. Uh, yn amlwg, so Thomas Williams yn ffit, felly bod hwnna'n newid, ond os nad yw Thomas Williams yn ffit, bydden ni'n dechrau Morgan Williams yn un o'r gemau. A bydden ni'n dechrau fe'n erbyn De Affrica. O feddwl, to, os bod Thomas Williams yn dod nôl o anaf, bydden ni'n dechrau fe'n erbyn... Dechreuad anodd yw e, ond fi'n credu bod wedi bod yn dda iawn eleni, a a fi'n credu bod e'n haeddu ei le. Um, Cawdor, mae rhaid gymryd e'n erbyn Australia, mae wastad yn sgori cisiau. Mae fe, ma fe'n dwlu warae yn erbyn nhw, felly byddwn ni'n cymryd e a, a, a mae fe wastad yn warae, warae dda yn erbyn nhw. Um, a wedyn, um, ie, yeah, fi'n fi meddwl bach, uh, Dane Blackers yn credu bod fe wedi cael y flwyddyn gorau o symud i'r dreigiau. Um, Archie Hughes heb dorri trwyddo mor belled. Fi'n fi licio Ellis Bevan, fi'n meddwl bod fe wedi cael flwyddyn dda, ond falle i fi bach yn gynnar iddo fe i fi. Um, un arall, um, be, be yw enw'r mewnwr i'r tîm 20? Iestyn... Ieuan Davies. Ieuan Davies. Iestyn Davies yw'n gael fe. Ieuan Davies. Byddwn ni'n licio weld e yn, yn y dyfodol fuan, yn cael cyfle o gwmpas y garfan. Ti'n gwybod, fel, o'n nhw arfer gael fe, development players, yw e, yn, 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 ynghlwm yn y garfan, o ddim falle yn yr 36 neu be enw, a o'n i'n meddwl bod e'n wych yn ystod y chwe gwlad, tîm 20 Cymru. Byddwn ni'n hoff iawn o weld e'n cael ei gyfle rhywbryd fuan. Iestyn, beth ti'n feddwl? Ie, yeah, falle bydd gemau dan ugain yn y haf, so falle mae fe'n falle ffocysu ar hwnna, ond wrth gwrs, os mae, mae amser yn y dyfodol, mwy deg yn y hydres, mae falle cael e mewn i gweld beth mae fe fel yn y, yn y camp rhyngwladol mor llawn. So, so yeah, falle left field choice, ond syniad dda. Ie, yeah, mae fe bach yn rhy gynnar. O'n i hefyd yn meddwl am rhywun fel Ryan Woodman um, fyd. Uh, fi'n credu Fi'n credu bydd e'n gapten tîm 21 yn Gymru dros y haf, felly bydd e siŵr o fod yn mynd â tîm 21 yn Gymru. Morgan Morse 'fyd, o'n i'n meddwl amdano, ond fi'n credu bydd e'n mynd â tîm 21 Gymru. A mae llawer i ddweud o fynd â nhw 'fyd, am y brofiad o ware yng Nghwpan y Byd a cael y cyfle hynna 'fyd. Um, symudon ni mlaen i'n faswyr te, eto ar y hen stori, pwy dylai wisgo rhys, rhys, rhif deg. Wel, sdim llawer o ddewis 'da ni, i fod yn gwbl onest ar y foment. Fi'n credu, Sam Costello, sdim llawer o bwynt o drafod dadl e fod ar yr awyren. Bydd e ar ar yr awyren, oherwydd mae Gatland 'di gweud sawl gwaith y dylai fe fod. A i fod yn deg, oedd e'n wych yn erbyn um, pwy nath o ware? Benetton. Benetton. Oedd e'n wych yn erbyn Benetton, yn doedd. A, felly, Carwyn, fi'n siŵr bod 'da ti fe... Zebra, sorry, ddim Benetton, Zebra, sorry. Zebra, sorry, ie. Oedd e'n wych yn erbyn Zebra. A felly, mae'n fy haeddu le. Pwy, pwy arall bydde ti'n hoff iawn o weld? Wel, fi wedi dewis pedwar maswr, de, yn seiliedig ar y ffaith bod Jarrod Evans yn chwarae yn Lloegr. Wedyn, so, Costelow, Jarrod Evans, Dan Edwards, a wedyn fi, fi wedi dewis Kai Evans. Um, yn benna achos bod fi'n meddwl bod lot o ddewis opsiynau gwell falle'n ffit ar hyn o bryd. Mae... Ti'n cael rhywun edrych fel bod... Iowan? Wel, fi'n droi Iowan fel cefnwr. Fi'n droi Iowan lawr fel cefnwr yn y garfan. Um, i fynd yn dechnegol. Um, so, so, fi jyst... Dwi'n pum maswr dy ti. Wel... Dwi'n symud ymlaen, os Ben Thomas da ti fyd? Odi, mae Ben Thomas da fi, odi. Mae Ben Thomas da fi yn y garfan, odi. Yn, yn marn Gatland, a mae Thomas Williams fyna, felly saith mas o'r ti yn y garfan. Ti fi wedi cael dewis o gormod o opsiynau. Nes i ddechrau, nes i ddechrau dan yma, gwneud gweud, dim llawer o ddewis dyn ni yn yr Christian 10, ond Carwyn yn ffydd y ffordd yn ffindo saith maswr i Gymru. Ie, yeah, ond sa'i sa credu fi pedwar maswr yn, yn y tîm. Na. Um, Iestyn, be amdano ti? Pwy, pwy ti wedi dewis? Fi ddim wedi mynd y saith. Um, fi wedi mynd y Costello, so yna un. Um, fi jyst moyn gweld Ben Thomas fel deg nawr. Of course, bydd, bydd Caerdydd falle roi yn y canol bydd y nesaf, ond fi jyst, jyst moyn gweld e, cwpl o gemau fel, fel deg, falle fod e ar y banc, falle jyst 20 munud o fe mynd mewn ar ôl chwarae amser fel, fel deuddeg, ond fi'n credu bydd, mae, mae cyfle nawr iddo fe, smod, roi lawr at safle a dweud, reit, dyna be fi moyn fod, a jyst yn aros ati. Um, so fi'n mynd y Costello, Ben Thomas. Fi, oh, fi ddim yn siŵr. Um, fi credu bydd gêm yma falle rhy gynnar i Dan Edwards, ond pob mm. gêm chwarae, mae fe'n datblygu lan, so fi credu falle bydde'n mynd â Iwan Lloyd a falle Kai Evans rhywle arall yn y garfan, so, so yeah, fi credu just, just yn rhy gynt i, i Dan Edwards. So pwy yw'r trydydd Iwan sydd â ti, fe? Ie, yeah, Iwan Lloyd. Ie, yeah, mae dy fi Iwan, mae dy fi Sam, fi wedi gwneud 180 yn fy Dan Edwards. O'n i, o'n i moyn gweld e, a Fi, fi, fi'n fi credu fi'n cytuno. Fi'n credu bod fe bach yn gynnar iddo fe. Um, on, os, byddwn ni ddim yn erbyn gwele o gwmpas y garfan. Os, os mae fe'n mynd a mae fe'n cael y brofiad yn mynd mas na dy'r boys y cael profiad o fod mas na yn Awstralia, byddwn ni'n hoff iawn o hynny. Ond na, sa'n credu Na, ar y foment ddim, ddim ar y foment i fi, byddwn i ddim yn mynd â fe. Mae 'da fi Ben Thomas, mae 'da fi fe fel ganolwr, oherwydd dyna lle mae wedi chwarae rhan fwyaf o'i gyrfa mor belled. Ond timod, os mae fe'n chwarae maswr, 'sdim ots 'da fi o gwbl. Fi, fi'n hoff iawn o fe, fi wedi bod yn eisiau gweld e fel maswr llawer o weithiau eleni i, i Gaerdydd, ond mae heb cael y cyfle, a gobeithio bydd e'n cael y gyfle um, yn fwy blwyddyn nesaf ar ôl ei berfformiad i yn erbyn y Sharks yn dod, oedd e'n wych. Felly gobeithio bydd fwy ohono fe yn yr amser fuan. Pwy, pwy arall wedyn, os ni'n symud mlaen i ganolwyr ynghyd â Ben Thomas, dy bynnag lle ti wedi rhoi e, byddwn ti'n licio weld, na i ddechrau 'da ti, Iestyn. O, na, mae fe bach yn gymhleth, ti'n sôn. Fi'n credu mae'r mae canolwyr falle safle be fi'n pryderu mwy, herwydd mae 'da ti falle opsiynau, rhywun fel Kieran Williams, rhywun fel Eddie James, rhywun fel Neirin Owen. Oh, mae fe just... Mae just... A, wrth gwrs, maen nhw wedi chwarae dros y rhanbarthau. Fi ddim siŵr os mae digon o profiad nhw i step o lan i'r gêm rhyngwladol. Mae fe'n anodd. Os, wel, mae Joe Roberts ddim yn ffit, so mae fe ddim mewn. Fi credu mae fe'n cyfle i weld Joe Westwood yn y carfan, un bolter o'r Dreigiau. Fi, mae ma fe, ma fe ddim yn y garfan, ond mae fe ei bolter list fi. Fi credu mae cwpl o anafiadau yna, so fi credu mae fe mynd mewn, mae Owen Watkin mynd mewn yn y canol. Trio ceisio am rhywun arall. Ww, mae fe, mae fe'n mae anodd pigo rhwng Aneurin Owen a Kieran Williams. Fi credu bydd, oherwydd ni wedi pigo Thomas fel dig, falle bydd e'n mynd i chwarae yn y canol, so mi un opsiwn 'da ti 'na. A fi credu bydd, wff, fi credu Kieran Williams just, ond oherwydd just gan fod, o'n i ddim yn meddwl fod Owen 'di cael ei gêm orau yn Abertawe, a falle dyna oedd y gwahaniaeth rhwng y ddau. A, wel, y Westwood wedi dod mlaen a chwarae really dda, a fi credu mae Westwood mynd i mynd o blaen Aneurin Owen. Dim Max Llewellyn, 'da ti? Mae fe'n anodd, mae fe ddim wedi cael llawer o gyfle mas yn Lloegr. Mae wedi chwarae gemau, a falle cael gemau ar y fainc, ond so, mae'r esgus 'da fi, fi ddim wedi gwylio llawer o'r Premiership yn Lloegr, so fi yn, wel, falle fi wedi gweld un neu ddwy clip, ond wel, yn lle os oedd rhywun wedi dweud, o reit, mae fe'n mynd, falle bydd hi'n ymuno lawr a falle gweld mwy o fe, so, ond, yeah, fi credu mae fe just mas, herwydd mae fe'n chwarae yn Lloegr, fi credu dyna'r gwahaniaeth. Ie, yeah, mae 'da fi, mae 'da fi Max a Grady fel canolwr. Fi wedi rhoi e lawr fel canolwr yn hytrach na asgellwr, oherwydd dim lawer o'r opsiynau 'da ni fyd 3 ar 10. Dyna be yw'r prif broblem. Watkin 'fyd, mae 'da fi fe hefyd. Mae fe'n gweithio fel 3 ar 10, ond yn ymosodol, dyw e ddim cystal â Grady yn ymosodol fel 3 ar 10. So, hoffwn i weld Grady yn y canol 'na rywle. Carwyn, be amdano ti? Wedyn, fi 'di dewis Max, fi 'di dewis Eddie James. Yn amlwg mae Ben Thomas 'da fi fel canolwr. Owen Watkins a fi 'di rhoi Mason Grady fel canolwr 'fyd. Fi, achos, sa i'n gwbod, ma' crys 13 'na bach yn elusive. Ma', o'n i'n trio meddwl falle pwy sydd 'di wneud digon, ond fel ma' Johnny Williams yn chwarae lot 'na i'r Scarlets leni, ond fi 'di ffindo pan ma' fe 'di chwarae 13, ma' fe 'di moyn chwarae 12, so ma' fe, dyw e'm 'di cadw i ddyfnder. A wedyn, ie, so fi'n credu mae'r crys 13 'na up for grabs. A o'n i'n meddwl, 'da Max a Eddie James, ma' 'da ti fel 2 12 sy yn mould Gatland o beth mae fe'n wylo falle. So, ddim ots 'da fi falle cael Ben Thomas yn 13 fel ail footballer bod 20 yn crash ball, ond mae 'da ti 10 a 13 fel footballers wedyn, so mae'r bêl 10, 13 mas i'r asgell mewn dou bas, ond fi'm yn credu bydd Gatland mor adventurous yna chwaith, so falle bod fi jyst yn pipe dream hwnna. Na, rhywbeth fel Henry Slade wedyn, ife. Ie, os... O'n i'n mynd i gofyn, os y gyflymdra 'da Ben Thomas, dan, nath o ddangos ei gyflymdra da'r rhyng-gipiad 'na ar erbyn Munster, er bod pawb yn edrych yn fwy gyflym pryd maen nhw'n cael rhyng-gipiad, oherwydd mae pawb arall yn symud y ffordd arall. Ond na, o'n i'n meddwl bod bach o gyflymder falle, mae cyfle 'da fe i ware fan'na. Fi'n meddwl falle na i fi. Ond ie, nhw, pedwar sydd 'da fi, Grady, Max, Ben Thomas a Owen Watkin. Fi'n synnu bod fi wedi dewis garfan a heb dewis Kieran Williams, ond dyna siwr mae pethau 'di mynd. Neb 'di sôn am Johnny Williams chwaith? Wel, heb law am... Wel, nes di sôn amdano fe, Carwyn, ond bydde ti ddim yn dewis e o gwbl? Na, so fe'n gwneud digon i fi 'leni. Yym, ie, a dyw e falle yn victim o gael ei symud o 12, 13, 12, 13, a bod e jyst ddim 'di setlo, fi'm fi'm yn gwybod, ond na, dyw e ddim... So fe 'di wneud digon 'leni i i i fi fod ar yr awyren. Ie, yeah, mae'r Gweilch yn neud hwnna bob wythnos ar un bartneriaeth. So, yeah. Da Watkin a Kieran Williams. Yeah, ond Joe Westwood fel bolter, fi'n licio hwnna, Iestyn. Cool. Ie, yeah, mae fe'n boi mowr a boi athletau. A, so, Casnewydd, sgori hat-trick i Gasnewydd yn rhwng gyn-derfynol Indigo Prem. Symud yn ymlaen i'r tri ôl, mae, Mae ddou enw yn sefyll mas yn sicr, Rio Dyer, Cam Winnett, a siŵr o fod Josh Adams 'da pawb 'fyd, er da yn ôl, yn ôl e, oedd e heb cael ei amser gorau. Iestyn yn siglo ei ben. Ti ddim yn... Fi'n mynd i roi haf bant i Josh Adams. Wow. Go on! Fi credu Mae ma fe'n anodd, fi just, just gwylio trwy gêm y Chwe Gwlad, ni'n meddwl, mae fe just ddim lan i'r perfformiadau gorau, perfformiad ni wedi gweld o Josh Adams dros, wel, yn wedig trwy 2019 i, i blwyddyn diwetha. So fi credu y, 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 the best case scenario yw roi e y, y haf bant, just gwneud siŵr bod fe'n pryd mae fe'n dod nôl i Caerdydd, bod e'n dod nôl yn, yn ffit, yn ffres a pethau fel yna, a just mynd mewn i'r tymor newydd dy'r ymosodiad llawn, a falle, wel, ddim falle, mae ddim, bydde mynd, mynd nôl yn y, yn y hydre, so, ie, yeah, fach o bombshell, ond ie, uh, yeah, fi ddim yn mynd yn Josh Adams y haf yma. Ah, oce. Okay. Pwy ti wedi dewis yn lle fe? So mae 'da fi Dyer, mae 'da fi Winnett. Wff. Um, mae 'da fi Giles. Ie, yeah, mae 'da fi Giles. Fyd. Ond yeah, fi, a fi. Ond fi ddim yn siŵr os mae fe'n mynd oherwydd mae rhywun fel Dyer, rhywun fel Giles, maen nhw'n dwy chwaraewyr eitha tebyg, gloi, felly ddim yn rhy fawr. Um, ond Oh, na, na, sa'n cytuno da hwnna, actually, sorry. Sa'n cytuno, sa cytuno bod nhw'n debyg, chwaith. Fi'n credu bod nhw'n eitha anhebyg. Fi'n credu, os ti'n gwylio Giles, mae fe'n footwork, mae fe'n defnyddio. Mae hwnna be, be yw ei ddefnydd e, mae fe, mae fe'n gallu Mae good step 'da fe, tibod, dim, dim Shane yw e, ond mae fe'n gallu curo ddyn o fewn post box, fel nhw'n gweud. Um, na, nid post box oedd e, oedd e phone booth oedd e. Um, post box, a bydd hwnna'n dalent fawr. Um, ond, ond wedyn, i fi, mae Giles fwy o redwr pur. Mae fe'n dod ar garlam ar, ar rediadau tibod, cyflym. Um, dyna fy marn i. A bod nhw'n eitha deb anhebyg yn, yn ei yn eu waith nhw. A y rheswm bod o rywun fel Dyer yn cael mewn yw bod ei weithred oddi ar y bêl mor dda yn, ynglyn â dilyn ciciau. Mae fe'n gwella'n amddiffynnol fel pob asgellwr, yn enwedig asgellwyr ifanc, ond mae fe'n wych yn chaso lan peli uchel yn y, yn y, yr awyr, rhywbeth falle mae Giles angen gweithio ar bach fwy. Um, Er, so, mae hwnna'n semantics fi'n gwybod, ond fel dyna, fi wedi gweld eitha lot, a sa'n quite yn cytuno bod, o, bod ti mon yn mynd o un i'r llall. Ie, yeah, fi jyst credu bydd Gatland jyst wneud na, fi ddim yn siŵr, ond ie. Yeah. Sa'n credu eitha Giles, na. Fi, fi jyst meddwl bod bod wedi enwi carfan e, felly bydd bach o dadl rhwng Dyer a Giles, a fi credu bydd Dyer mynd, ond fi moyn gweld Giles mynd, so ie, yeah, mae 'da fi tri fyna. Wedyn, fi credu... Fi'n fi gofio pwy fi enwi nawr. Um, dyle fi wedi ysgrifennu hyn lawr, ond... Um, ond um, un bolter o Scarlets, falle fi ddim siŵr os bydd e'n mynd, just complete bolter, Tommy Lewis. Um, fi credu mae fe'n boi eitha fawr, a mm. so ma, ni, ni gyd yn gwybod beth, fel mae Gatland da rhywun, so ma rhywun fel Mason Grady, so ma fe'n mynd mewn yn y canol, fi credu bydd Grady yn mynd fel ysgellwr, so fi credu bydd, wel, falle bydd bach o cydbwysau yna, Dyer a Giles, wedyn mae 'da ti Lewis a Grady, falle mwy o ffocws da'r dy'r tri wedyn fel Lewis fel development type player. Ond, uh, ond ie, yeah, fi credu na. Um, Fi ddim siŵr os fi wedi rhoi Kai Evans mewn fel 10 neu peidio, so fi credu bydd hi mewn fel crys rhif 15, so fi credu... Bydde ti'n mynd â Kai, bydde ti? Ie, yeah, so gêm cico fe'n eitha dda. So mae'n gallu cico o bellter hefyd, a fi credu dyna beth un o'r cryfderau dy, dy Evans. Felly ddim wedi cael y tymor orau, tymor gynta dy, dy'r dreigiau, of course, mae dy ti rhywun fel Blacker sydd yn yr un sort o sefyllfa. Ond ie, yeah, fi credu bydd, bydd cyfle arall iddo yn y, yn y, yn y, yn y haf. Ie, yeah. Fi wedi sylwi, fi, fi yn wan yn yr olwyr, oherwydd fi, mae doi maswr 'da fi, mae pedwar yn y canol a mae pump yn y tri ôl 'da fi. A fi'n siŵr o fod angen un fwy yn y canol oherwydd mae Ben Thomas yn, yn chwarae ei ran fel 10, mae Iwan yn, yn, yn chwarae ei ran fel 15, mae Grady yn gallu chwarae ar yr asgell 'da fi, a mae lawer o broblemau. Ie, fi roi Winnett, Dyer, Adams, Giles, a wedyn fi 'di mynd am Theo Cabango. Um, Sa'n credu bydd e'n mynd oherwydd maint e. Fi'n credu, os, fel fi'n cytuno â Iestyn, os ti'n edrych ar yr asgellwyr, o ran maint nhw, fi'n credu dyna lle maen nhw'n debyg. Um, yn enwedig Giles a Theo, maen nhw ddim y bois fwyaf. Um, ond fi'n credu o ran talent, um, mae ma, ma gymaint o dalent 'da fe, a'n enwedig yr anafiadau mae wedi cael, a wedyn dod nôl, bod, bod mor dda ar ôl anafiadau hir dymor mae wedi cael, fi'n credu dyle fe, dylse fe fynd. Yr unig beth byddwn ni'n gweud ar, ar symud nôl i Giles yw, oedd Giles yn rhan o'r garfannau o'r blaen, mae wedi bod yn rhan o'r 23 o'r blaen, a mae fe heb bod ar y ca. Yn erbyn fi'n credu Japan, nath e, oedd e ar y fainc a byth 'di dod mlaen, a mae hwnna'n dangos neges eitha gry bo falle Gatland ddim llawer o ffydd ynddo fe, a fe heb dewis e ar ôl 'ny. Fi ddim credu oedd Gatland yn hyfforddi gêm 'na. Fi credu oedd Howley. Fi credu oedd falle fe. Cymryd y... Wel, fi credu ddwy gêm o'r hydref bant i ffocysu ar y Llewod. A fi credu ah, right. dod mewn am y gêm yn erbyn... Fi credu Seland Newydd yr wythnos wedyn, neu falle ddwy wythnos wedyn. Fi credu, fi credu, falle fod fi'n anghywir, a falle fod fi, ond... Oh, of course, ah, well, of course, wedyn y haf wedi dod ar ôl yna, taith y Llewod lan yr un pryd. Ie, yeah, well, mae ma fe byth 'di cael look-in, really. Ie, yeah, ers ni, a, well, t'mo, fi'n gallu rhoi bai hawl i te yn lle Gatland, ond um, Gatland, fi'n fi gweud e nawr, Carwyn. Ond ie. Na, be amdano ti, Carwyn, felly, pwy ti wedi dewis ynghyd â Winnett, Dyer, Adams, fel nes ti weud? So, well, fi wedi dewis Ioan Lloyd fel 15, achos ie, yeah, fi'm yn credu bod e wedi gwneud digon da fel 10. Ond, yn amlwg, mae fel dwi'n dewis carafan a fel fydd Gatland yn dewis carafan yn beth hollol wahanol. Fel, fel asgwellwyr wedyn, fi wedi dewis, so fi wedi mynd Giles a Dyer fel un ochr, a wedyn Adams a Tommy Lewis fel ochr arall. Ond fi'n rhagweld fydd Mason Grady yn cael ei ddewis fel asgellwr, a wedyn os yw 'na'n digwydd, fi ddim yn credu bydd Tommy Lewis ar yr awyren, ond fi'n credu dylse fe fod ar yr awyren fel bolter. Ond, um, ie, yeah, fel... So mae ma cwpl o fel bobl falle... Oedd, oedd yn... O'n i'n methu penderfynu rhwng Luke Morgan a Giles, ond fi jyst yn credu o ran balance yn y triol, mae Giles yn ffitio mewn yn well na Luke Morgan. Ond ie, yeah, mae ma, ma tipyn o... Mae lot o pace 'da ni. A mae Cabango, oedd e... Mae ma fe'n un arall sydd falle, sydd fel ti'n sôn, sy'n siŵr o'n haeddu gyfle, achos mae fe wedi... Mae'r ffaith bod e jyst 'di brwydro nôl i fod yn ffit yn beth anhygoel, a mae ma fe'n wneud mor dda yn crys Caerdydd. Fi jyst, ar hyn o bryd, fi'm yn credu falle mae fe yw'r fath o asgellwr sy ar goll o'r garfan. Ond yn sicr fydd e'n un fydd yn ennill cypiau pan fydd rhai o'r rhai y crop hyn mynd bach yn hŷn, fi'n credu. Ie, yeah, mae fe bach yn fach yw, yw rhi broblem sydd fi. Fi oh, I fod yn onest, fi o'r farn, mae fwy o gyfle 'da fe fynd ar y, ar y, ar y wyren na Giles. Oherwydd mae Giles wedi bod yna ar blaen a heb gael ei ddewis. Felly, dyna fy marn i. Ond fi'n trial... Sa'n gweld Tommy Lewis yn mynd oherwydd fi'n credu bod ambell i beth yn ei gêm e ddim... cweit fyna ar y foment. Credu bod o'r ffordd mae'n dilyn ciciau, falle ddim cweit ar y lefel bod rhywun fel Rio Dyer. Fi'n credu fod amddiffynnol, mae fe weithiau'n gallu gwestiynu er bod fe'n anodd i fod yn amddiffynnol i, i, i Scarlett ar y foment, fel, fel rhan fwy o'r, o'r rhanbarthau. Um, un arall, sa'n gweld e fyn, ond rhywun sydd â fwy o faint falle um, yw um, Gerard Rossum, mae fwy o faint 'da fe o leia, ond falle ddim cweit ar y lefel bod e angen. Mae, mae bach o e, uh, alw wedi bod am y boi, ma, boi ifanc ma sydd â Caerloyw yn dos, um, y cefnwr, sa'n cofio'r enw e nawr o'r dop i'm mhen, ond fe Josh Hathaway? Ie, ie, mae fe wedi chwarae dros dîm dan ugain Cymru a dîm deg ugain Lloegr yn dyw e, a wel, gei galw amdano fe gael ei gapio yw e, yn hytrach na falle ynglyn â perfformiadau, oherwydd mae fe heb chwarae rhyw lawer dros Gaerloyw eleni, ond um, ie, yeah, ddim, gymaint o en enwau byddwn ni'n lico fyna. Um, O'n i o'n i jyst yn meddwl am Bolters nawr, un arall, wrth gwrs, mae fe wastad yn cael ei gwestiynu oherwydd mae fe heb gael ei gapio gan unrhyw un, yw um, Cameron Hanekom. A o'n i'n meddwl, byddai'n wych os fydde'n troi lawr um, De Affrica, dau cwpan y byd, dau gwpan y byd yn olynol nhw a dewis Cymru, ond um, bod yn realistig, sa'n credu bydd e'n neud hynny yn anffodus. Um, unrhyw, un, unrhyw un arall bod fi heb enwi, neu ni heb enwi dros yr amser ma? Na, fi ddim credu. Na, ma, na, ma, Tom Rogers wedi bod yn garfan o blaen, ond yeah. ddim yn credu bod ei gêm e felly... Dyw wedi chwarae ddigon da ar yr asgell leni i fi mewn fel asgellwr, a dyw wedi chwarae digon fel cefnwr i fi mewn fel cefnwr. Fi'n credu mae fe um, rhwng dau stôl ar hyn o bryd, a, a does, dyw e'n helpu fe o gwbl, really, os oes da fe unrhyw um, obeithion o gael fwy o gapiau. O, fi'n yeah. fi siŵr os mae rhywun yn gwrando neu'n uh, gwylio ni, bydd nhw'n sgrych amdano rhywun ni wedi ni di anghofio amdano. So os chi wedi, just uh, rhoi neges ato fi ar uh, trydan, herwydd ni ddim wedi gwneud unrhyw uh, ysgrifennu neu paratoi am hyn, so uh, yeah. Shoot me. Ie, yeah, doi enw arall falle, os, os ti'n meddwl am gefnwyr sy'n gallu bod na, um, oherwydd sim llawer, uh, Jacob Beetham, oherwydd mae fe'n ifanc a mae ma rhyw, ma rhywbeth 'da fe. Rhyw, mae, ma rhyw allu 'da fe, er bod fe'n heb wario lot o rygbi yn ddiweddar, felly mae fe dal yn ifanc, yn, neu, er bod fe falle, 22 yw e, ond fi'n credu bod fe'n ware fwy fel, fel yn ugen, oherwydd bod e'n methu gymaint o rygbi yn y ddwy flwyddyn diwetha oherwydd anafiadau. A, wel, un, un sydd wedi bod yn gyson trwy'r flwyddyn, uh, Ioan Nicholas, Carwyn, falle, ti'n os ti'n meddwl am chwaraewr sydd wedi bod yn gyson iawn, a fi'n gwybod, mae'r ddoi o'n i wedi gweud bod e yn hanesyddol, ond mae fe ar ddiwedd y tymor wedi bod yn dda iawn dros, uh, dros y Scarlets, yn dweud? O, di, mae wedi cael ymgyrch wych ar, hefe, ar, ar lefel rhanbarthol, ond fi'n credu falle mae hwn yw ei lefel e. Dyw e, i fi, does dim fwy yn y locker i fe godi gêm um, i lefel rhyngwladol. A pan, pan ti'n, dim bod fi'n eisiau cymharu chwaraewyr, yn dweud, ond pan ti'n cymharu fe a uh, Cam Winnett, er enghraifft, Lenny. Mae'r ddoi, mae'r ddwy ranbarth sy'n mynd yn ei wych, maen nhw wedi bod yn stryglan am fuddugoliaethau um, trwy'r tymor, ond pan ti'n edrych ar safon Winnett a safon Ioan Nicholas, mae'r ma, gap yn reit fawr rhwng y ddau, byddwn ni'n meddwl. A os geith e, os geith e le ar yr awyren, pob lwc iddo fe, ond fi ddim yn credu bod y gêm yno fe to i godi'r lefel rhyngwladol. Ie. Yeah. Um, just cyn i gorffen, cos mae wedi bod yn pod eitha hir, oherwydd mae ni gyd wedi mynd trwyddo ein tîmau ni, er bod un uh, Iestyn ar ei gofa. Um, uh, cefnwyr yn gyflym, uh, ni gyd wedi mynd am Gareth Davies, Reuben Morgan Williams, Thomas Williams. Um, ni gyd wedi mynd am um, Sam Costello, Ioan Lloyd, um, a wedyn Iestyn a Carwyn wedi mynd am Kai Evans fyd. Pawb wedi mynd am Owen Watkin, Ben Thomas, uh, Max Llewellyn gyda'r rhan fwyaf, sef fi a Carwyn, a Mason Greaves am bawb. Tommy Lewis gan Carwyn a Iestyn, Giles gan bawb, Adams gan bawb ond Iestyn, fi'n mynd i ailadrodd hwnna, Adams gan bawb ond Iestyn, Dyer a Cameron Winnett. Um, ei fod deg i Iestyn, fi, fi yn, fi yn cytuno falle bydde, bydde seibiant i Josh Adams o fraint iddo fe, ond um, Sa'n credu bod digon o ddewis dyn ni roi seibiant iddo, sef dyna'r broblem yeah. sydd gyda fi ar y foment. Yeah, fi credu, fi credu bydd Warren Gatland da i'r amdano hwnna. Fi'n meddwl i, i roi, i roi ban, half bant i Josh Adams. Diffyg profiad hefyd, os ti'n colli rhywun fel Adams o'r backline a ti'n mynd yn eitha ddibrofiad. Ond fi'n fi gallu deall pam bydde ti yn rhoi'r half bant hefyd. Gath o ddim y chwe gwlad gorau o'i safon uchel e wedyn. Um, na, mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ie, yeah, Adams yw ail dewis cefnwr fi, felly fi angen mynd â fe. Oherwydd, sim, fi'n sylwi, dim ond Wyneth fi'n mynd â. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi, mae'n wedi bod bod eitha hir, ond ni wedi joio mynd trwy ein carfannau ni. Wel, joio ar, ar y carfannau cymdeithasol, sôn am pa, pa mor wael yw nhw, cwyno am bob dewisiad sydd wedi cael ei wneud. Jyst ailadrodd, Iestyn Thomas heb ddewis Josh Adams. A wedyn, a gawn ni weld ar dechrau wythnos nesaf pa mor wael yw dewisiadau ni wedi bod o ran o gymharu â Warren Gatland yn edrych at yr haf. Diolch yn fawr i chi, pob lwc i'r i'r pedwar rhanbarth dros y penwythnos. Yn, mewn un air, Iestyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i ennill y ddau gêm? Scarlets a Caerdydd. Carwyn? West is best yn y ddwy, fi'n credu. Fi'n mynd i fynd Gweilch a, ti'n meddwl be, Dreigiau, fi'n mynd i wneud e. Dyna ni. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi, diolch yn fawr i bawb am wrando. Gwyliwch ni ar YouTube, dilynwch ni ar gar, gyfryngau gymdeithasol, a hwyl fawr am y tro a gweld chi mewn rhyw wythnos bach. Diolch yn fawr iawn. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.